Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr caw caw mawr-eu mirnae, yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima sawrni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr-eu, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr caw caw mawr mirnae, yawqjeq yawr maqgeu. Nawq-anr taef ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima sawrni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr, ngaq nae jawr bisiq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, guiqlanq saflar paw huiqlar ni heulof-aer yamr-eu garkawv mae. Aqjox-aer yamr taq, yawqnan navluf Jarlif geuf-awr, Jarlif lafkhoer anr-eu lof-aer dzawgeuf-awr narhaq geuf-awq. Aqdui heulof-aer mrluf janrluf nar, aqdui-euq nuima-aq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer laqkhaq caer-awr, uqcif nanghanr maqaer, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq aqdui-euq nuima lafkhoer sardawv taq-awr, sharnoeq sharsawr nyalar taef-a. Teulof-aer pyeuf nar, lawrbaq lawrjer daef-eu arsiq arbawr tiq banr dur-awr, aryamq arlawr maqcaer ni arsiq siqle-awr, arpaf nyoeq-ir kov-ir-eu maqbaw-ar. Kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer guiqlanq baw-eu mae. Aqmyanluf laqkhaq caer-awr guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr ngaeqcawq. Maqcaevler ni guiqlanq shar-awq. Aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqdui Yeqsur Kali lafkhoer khoerlof-aer daefgar Miqyaer geufmawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq tiq ghaq tirghaq yawkaq cawqcawq jan-eu Kalizaq tiqpav na deuq guiqlanq maqpar sharler-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 10 yawnyir 25, yawhuiq 10 yawnyir 25 lafkhoer hawsher. Aqdui teulof-aer taqpar janr. Tiqkawv lof-aer tanqjoer tanqjoer-aer uqduq tanq-eu maqbyaer ni mr davlef-eu tsaq mae. Sanqpaq Miqyaer yarkhaq darle-eu arnan dawqpae paele-euq jan-eu Kalizaq deuq siqluf mawrluf-eu lof-aer, ghaq byaev maqbyaev ni, ghaq maqbaq ni, tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq-awq. Aqdui-aq, yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya-eu ghaq khawf, dirdaq-aer iqbax parmr davlef-eu ngeur-eu nar, aqdui gharduq iqbax shawr-eu lawr-eu saer-eu jeq maqpar baw mae. Aqdui-euq khoertav keuvle-eu heudeuq taef-aer jav mae. Yarkhaq dar-eu jeq, lavluf lavsaer-eu jeq hawr-eu, guv duidui lar paq-aer ghae-eu miqdzaq-anr dawq-eu jeq maqngeur nar, maqpar puq mae. Aqjeq mirnae aernar, noeqtmq khar maqpar ya-a. Miqyaer-anr puiq-eu tsawrhaq-anr, lavluf lavsaer-eu jeq khoerjeq puq-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khanq maqlanr ni Miqyaer-anr ghoe-awr jan. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 7, yawhuiq 5 yawnyir 7 lafkhoer-eu, aqdui noeqshaq noeqyanq-eu dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqdui-anr ngaeqghae-awr bosav luf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 25 hawr-eu 34, yawhuiq 6 yawnyir 25 hawr-eu 34-anr keuvni hawsher, aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui yawdaef daefnya ni aqjox-aer yadzaq yadawr-eu garkawv hawr-eu, aqdui-euq ghawrmawr gharduq aqjox-aer yadm yaghaq-eu garkawv khanq taqlanr. Yawdaef daef-eu jeq-aq, dzaqdzaq dawrdawr navmaqtser poeq-awr, ghawrmawr khawf dmghaq dmlmr navmaqtser poeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoertav paw yaw-euq arjir deuq-anr hawsher. Arjir khoerdeuq yawdaef daef-eu aqjox-aer daef-eu nga. Caer ka nga laq? Caer pi-anr taq-euq caerjir jav nga laq? Caer maqka, caerjir-anr caer pi-anr taq-euq maqjav gar, arjir khoerdeuq aqjox-aer yawdaef daefnya-eu nga. Miqyaer arjir deuq bidzaq-eu gharduq, bawrtsanq-anr arsiq arluv deuq maqcaevler ni biftaq naeq-eu ghaq mae. Aqyawf nan aqyawf dzaq-eu jav, dawr-eu javni Miqyaer laeqhmq taq naeq-eu mae. Heugar hawngae tiqjawr, Miqyaer arjir deuq-anr teunavni gaq-eu nar, tsawrhaqzaq-anr ngar dzaeq arnavni par gaq paq nga. Aqdui tsawrhaqzaq deuq-aq, arjir deuq navmaqtser, jeqzaq deuq navmaqtser poeqdzae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khanqlanr-eu jeq-aq, gardanr coeq-eu jeq maqbi dovlar nya-a. Khanqlanr-eu mirnae, yawqha-euq zir tiqcav manrlarni janrnya-eu aqsurghaq jawr te. Teumirnae, aqjox-aer yadzaq yadawr-eu garkawv hawr-eu, aqjox-aer yadm yaghaq-eu garkawv khanq taqlanr. Aqdui mawf-eu loq-eu jeq-aq, mq khoertav jawr-eu aqdui-euq Aqda Miqyaer, nawq-euq gharduq ngaq-euq gharduq aqjox-aer ya cawba naeq-eu, aqjox-aer aqjeq yabif-eu laer aqyawf siqnya mae. Khoermirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq mirkhanq khawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov-awq. Nuijeq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq laf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoermirnae, khanqlanr paq-aer ghae-eu jeq-aq, tiqnan gharduq tiqnan jav mae. Iqnan gharduq iqnan, nishawq nan gharduq nishawq nan, tiqbyan tiqlof javluf mae. Yawqnan navluf, aqyawf ngae nan khanqlanr-eu jeq tiqlof jav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, Yeqsur-euq garkawv aqcawq-anr yamaeq naeq mae. Maqtaeq yawhuiq 28, yawnyir 18 khawr-eu 20, yawhuiq 28, yawnyir 18 khawr-eu 20 lafkhoer-eu, Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Mq khawr-eu mirtsaq khoertav kharjav-eu baoq dawqtawvluf ngaq-anr bijir laf-euq mae. Khoermirnae, nawmaf mirtsaq tsawrjeuq dawqtawvluf jawrgar ir doe-awr, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni maeq-ir-awq. Nawmaf maeq-ir-awr, ngaq-euq zaqlanr khar pyeuflar-eu deuq-anr, Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer khawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae ircuf shawr nae laer, Yeqsur khaertaq yaf-eu mae. Ngaq nae nawmaf-anr dawq khar biftaq yaf-euq yawqjeq navluf, aqyawfmaf narhaq-awr caw tae ni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni, ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aer-eu, mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni laer aertaq-euq mirnae, tiqyir sar-iq tiqyir jawr-eu aqyawf-euq zaqdeuq, aqyawf-anr kharjan-eu deuq naeq-aer, mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni aqyawf jawrluf mae. Teumirnae, iqnan aqdui jan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer khawf jawrluf mae. Kalizaq deuq-or, aqdui khawf guiqlanq dawq aqcawq-anr yamaeq mae. Yeqsur nae khaertaq yaf-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awq. Yeqsur aer-eu, Ngaq nae bif-eu dawq-anr yagaq-eu lof-aer narhaq geuf-eu tsawrhaq, ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq mae. Ngaq-anr khargaq-eu tsawrhaq-anr, ngaq Da gaq mae. Ngar khawf aqyawfmaf-anr gaq-awr, ngar aqsurghaq pyeuf-eu garkawv, ngar aqyawfmaf-anr bisiq bimawr ma laer Yeqsur aer-eu mae. Teumirnae, iqnan jan-eu Kalizaq deuq-euq lafkhoer bijawr le-euq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr daef-awq. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 6, yawhuiq 5 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq, bavkhov maeqdzaq yaeq-eu hawr-eu maqyaeq-eu khawf tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Bavkhov maeqdzaq yaeq-eu jeq-aq, dawqma sarjax yawoer lafkhoer jawr ngae-euq garkawv mae. Dawqma sarjax yawshuif Yeqsur-euq zir-anr keuvle ngae, bavkhov maeqdzaq yaeq-eu maqloq-a. Kali-anr ghoe-awr jan-eu lafkhoer ircuf shawr nar ghaq mae. Jan-eu lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq mrdov laf-eu jan-eu khoer tiqjeq taef-aer gardanr tsoeq mae. Ngar aermawf-eu-aq, heulof-aer ma. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan caw tae-awq. Shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov nuikhanr-euq maeqnan taq caw tae. Aqjeq mirnae aernar, shiqshaq jir-euq nuikhanr-aq, Yawsanr Miqyaer-anr maqtsaq ler-aer, Yawsanr Miqyaer khawf shiqshaq jir-euq nuikhanr-anr maqtsaq ler-a. Heu nyiq jeq tiqjeq tirjeq muir-eu mirnae, nawmaf yawqkhar mrmawf-eu jeq maqmr nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan caw tae nar, yawrdawq khofdawq-euq uqmov aqdui maqpar jawr mae. Shiqshaq jir-euq nuikhanr nae mr-euq gardeuq-aq, byacaevni heulof-aer mawrlar-euq mae. Heujeq mae, khaqmiq sheu-eu jeq, maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer yuftav joetaf-eu jeq, hawr-eu tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu jeq, mawrloq jamaw-anr ghoe-eu, tiq ghaq tirghaq muir-eu, jabu jadoer-eu, dawf-eu cae-eu, maerjuir juir-eu, yawqkhar-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu, caedzaq caedawr-awr armaf birpav birpav-aer ghawq-ir ghae-ir-eu, myavnav-eu, dzaqyaef dawryaef-eu, maqtsaq maqdawr-eu bawq-iq ghae-eu, heulof-aer ghae-eu deuq mrdov laf-euq mae. Heudeuq-aq, shiqshaq jir-eu nuikhanr mae. Heulof-aer mrmr-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer mirkhanq-anr aqjox-aer urler nya nmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shiqshaq jir-euq nuikhanr maqngeur. Miqyaer-euq lafkhoer nae pyeufdov lar-euq Miqyaer-euq nuikhanr heudeuq aqdui-euq lafkhoer yabi anr-eu mae. Tiqjeq-aq, tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu jeq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caer-eu jeq. Smr jeq tiqjeq-aq, nuisar of-eu jeq. Oeq jeq tiqjeq-aq, nuima ghawqmanrni taq-eu jeq. Ngaq jeq tiqjeq-aq, ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu. Kof jeq tiqjeq-aq, yawmuiq jeq mr-eu. Siq jeq tiqjeq-aq, sarjax yif-eu. Yaef jeq tiqjeq-aq, nuinanq nuiyu anr-eu. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu. Heudeuq mae. Heudeuq-aq, Miqyaer-euq nuikhanr, Miqyaer-euq lafkhoer nae dovle-euq jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq, heudeuq yadm-awr, heudeuq nuima lafkhoer yabi anr-eu mae. Heudeuq maqpyeuf parlar-euq tsawrhaq, Miqyaer mirkhanq-anr maqya urler-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-anr khartaf-euq tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, shiqshaq jir-euq nuikhanr khawr-eu shiqshaq jir paw-anr taf-eu maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu nuinoeq nuilov nuikhanr deuq-anr lavsaef jir-eu mae. Teumirnae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr daefluf-eu ngeur nar, maeqhu paw aqdui daef gha lef ngae, Yawsanr Miqyaer-anr ghoeghoe-aer can ghae-awq. Uqshoe aer dzeur yaf-euq shiqshaq jir-euq nuikhanr khoerdeuq dawqtawvluf-anr byaerdzae yaq jir-awq. Yawshawr shawr laer yawzif zif laer daef-awq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 17, yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer hawsher, Kali-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, heulof-aer yapyeuf yapar lar mae. Yawoer dawqtawvluf byovcaev jir-awr, dawqtawvluf yawshuif yapar lar mae. Teumirnae, dawqtawvluf yawshuif baepar-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae, iqbax-euq zaqkhav maqpar yageuf khofni, yawkhav khav-aer yanr-awq. Aqdui-aq, iqbax mr-eu jeq-anr, taf-eu jeq-anr, shirdzeur ghaq-eu gar dur-eu ghaq, aqdui iqbax lafkhoer aqjox-aer pardaef dav ghae lef nya nmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu lafkhoer ircuf shawr-eu jeq-aq, Yeqsur-anr tafnya ni aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer shir-eu gharduq shawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Ircuf shawr-eu jeq heulof-aer aermawf mae. Yeqsur shir-awr duqpanq-anr ghofdaef lar-eu lof-aer durni, aqdui ircuf shawr-eu laer ircuf-anr ur-ir-awr, daeqpuf-awr dovlar-euq-aq, Yeqsur shir-awr duqpanq-awr ghofdaef lar-euq lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq teulof-aer janr-eu jeq-aq, Yeqsur-anr tafler joeler-eu jeq pyeuf mae. Yeqsur shir-euq khawf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer baqdanae ghofdaef lar-euq lof-aer, aqdui khawf yawshuif daefpar lar nya-eu gharduq pyeuf-eu mae. Aqdui aqyawf lof-aer shir-eu lafkhoer aqyawf-anr tafler ghaq-euq-aq, aqdui ghae aqyawf lof-aer par ghofdaef lar-eu lafkhoer aqyawf-anr parya tafler taef-a. Aqdui-euq nuima iqbax mr-eu nuima yawoer heusiq-eu baoq-anr lavcawv-awr, iqbax-euq zaqkhav maqpar yageuf-eu gharduq, aqdui yawdaef daef-eu yawoer heu khmq, Kali naeq-aer lafyaq khoertav kamr shir ghaq-eu mae. Heu-anr jan-eu Kalizaq deuq yasiq duq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq shir ngae, iqbax-euq baoq-anr buq-ir law-ir-eu mae. Aqdui Kali naeq-aer shir-eu mirnae, aqdui-aq, aqyawf daef-eu lof-aer aqyawf naeq-aer yadaef-eu mae. Kali-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf aqyawf naeq-aer yadaef mae. Aqjeq mirnae aernar, Kali shir-euq gar par ghofdaef lar ghaq-euq-aq, tiqjawr-iq maqpar shir mae. Shir-eu jeq-euq baoq Yeqsur Kali-anr maqpar ghaqler nya mae. Aqyawf shir-eu khawf ghofdaef lar-eu mirnae, nymq-mr aqyawf daefluf-eu ghaq Miqyaer-euq gharduq mae. Khoerlof-aer durni, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, iqbax-anr khartaf-eu yawqjeq navluf-anr shirghawq-awr, Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer gharduq daefluf-eu tsawrhaq ma laer yawqhar yawqha noeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr janlar ngae, ngar aqdir jan ma laer bimawr-eu sarkir khoer-aq, ircuf shawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui ircuf-anr ur-ir ngae, Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer duqpanq-eu laer sawr-awr, ircuf-anr nae dovlar ngae, Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer ghofdaef lar-euq laer sawr-eu mae. Teumirnae, aqdui ghae shir-awr ghofdaef lar-euq laer aer-eu-aq, Iqbax baqdanae iqbax lafkhoer shir-awr ghofdaef lar-euq ma laer sawf-eu mae. Teumirnae, shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan maqya caw tae ni, shirnya-eu aqdui-euq shiqshaq jir ghawrmawr-anr iqbax nae taqpar bi uvlanr. Aqdui-euq ghawrmawr maqmuiq-eu jeq mr gar, zmq-eu keuka taqbi pyeuf-eu. Tiqpyaeq taef-aer khawf, iqbax-euq baoq-anr taq-a nae, shirgar parbi ghofdaef lar-euq tsawrhaq lof-aer, aqdui-euq nuima ghawrmawr heu dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq jir-awq. Aqdui-euq ghawrmawr heu yawtsaq yawdawr jeq-eu gharduq zmq-eu keuka bipyeuf-awq. Nawq-euq ghawrmawr keuka lof-aer yawtsaq yawdawr jeq-eu gharduq zmq-awq. Iqbax nae taqpar bi uvlanr. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, Kali-anr ghoe-awr jan-eu baqdanae, zanrdawq khofdawq uqmov maqpar jawr-aer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-eu uqmov jawrluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq-euq garkawv yagaq te. Guiqlanq saflar paw huiqlar ni yamr-eu jeq mae. Tov-aer mar-iq, aqjox-aer yamr ta. Yawqnan navluf Jarlif gui guiqlanq shar-awr, Miqyaer dawqkawq-anr narhaq geuf-awq laer maeqnaeq laf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqmyanluf laqkhaq caer-awr guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer-anr yangaeq cawq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-anr yaya ceuq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq yawkaq cawq ya cawq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, khanq maqlanr ni Miqyaer-anr jan-awr yaghoe mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqcawq-anr yamaeq naeq mae. Siq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr ya narhaq-eu mae. Yaeq jeq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer-anr ghoeghoe-aer yadaef mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, yawshawr shawr-aer yawzif zif-aer yadaef mae. Tser jeq tiqjeq-aq, iqbax-euq zaqkhav maqya geuf khof ni yayanr mae. Iqnan aqyawf zaq pyeuf lar shawr. Miqyaer zaq pyeuf lar-eu lof-aer, Jarlif pardmq gui-awr, yawqdawq kawv-anr janr geuf-awr, Miqyaer-euq ghoe-eu gaq jeq, Miqyaer-euq nanq yuq jeq-anr, aqdui laejae awqcawq tae kar beu. Turlar yawq aqdui aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Maqtsaq maqdzoeq le nya-eu, maeqbawq maqgmq nya jeq-anr, dawqtawvluf-anr byaerdzae ya-awr, tsaqler dzoeqle nya-awr, gawqler gmqle nyani, lemae hupaw laftav tae-awr ir ma. tiqpov povlar yawq. Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bifnav mae. Aqdui daefzir-anr taqmaeq yawq. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae. Aqyawf paw ghaq khavlarni, aqdui can ngae, aqyawf sheuqghae lawq. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae. Yawsanr Miqyaer paw ghaq khavlarni, aqdui can ngae, khaqdzer lof-aer dzawghae nyani. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq duq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw povlar yawq. Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bifnav mae. Aqdui daefzir-anr taqmaeq yawq. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq duq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw povlar yawq. Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bifnav mae. Aqdui daefzir-anr taqmaeq yawq. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae. Aqyawf paw ghaq khavlarni, aqdui can ngae, aqyawf sheuqghae lawq. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae. Yawsanr Miqyaer paw ghaq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.